Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq khawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq garkawv mae. Yawsanr Miqyaer aqdui-euq daefzir lafkhoer gar mr-eu mae. Aqdui kakhof-eu jeq ya ngae, aqdui Kali-euq mawrdo-anr gawflarni Yawsanr Miqyaer nae daeq-anr naeqlaf-euq mae. Yurdav tsawrhaq khawr-eu Heqlaqsar tsawrhaq maqaer, yaqkhav khawr-eu buq-ir-eu tsawrhaq maqaer, aqdui dawqtawvluf mawrdo tiqdo taef-aer pyeuflarni, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiq ghaq-euq lafkhoer taef-aer bartirsaq khageuf-awr, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiq ghaq-anr taef-aer aqdui dawrluf-eu ma. Aqdui kakhof-eu jeq yadzeur-euq nar, Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni ya-awr daefnya-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 4, yawhuiq 2 yawnyir 4-anr hawsher. Aqyawfmaf dawqtawvluf muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer byanlar-awr, Yawsanr Miqyaer bingaeq bitmr-eu lof-aer ghawqmya jeq-eu dawq ngaeq-eu tmr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, aqdui Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni daef-eu tsaq mae. Khoermirnae, ngar heulof-aer aermawf mir-a. Nawmaf shiqshaq-euq nuikhanr-anr maqya caw tae-a. Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer can-awq. Aqdui Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer daef-eu tsaq mae. Aqdui Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer daef-eu ngeur-eu nar, Yawsanr Miqyaer-anr ghoeghoe-aer daef kar-eu. Aqdui nuima maqhuiq-aer, tiq ghaq tirghaq nuima maq lavpaer ni, tiq ghaq tirghaq myav maqnav ni daef kar-eu. Aqdui Yawsanr Miqyaer nae yabi sheuqghae mae. Yawsanr Miqyaer nae nawmaf-anr bi sheuqghae nar, nawmaf zanrdawq khofdawq-eu lafov maqpar jawr mae. Aqdui Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer dawqcar carcar-aer jaceuq-eu tsaq mae. Nawmaf tiq ghaq tirghaq ngaeqcawq ngae, jaceuq-eu dawq jaceuq-eu cardawq hawr-eu saflar paw-euq cardawq nae ngaeqcawq-awq. Nuima lafkhoer keuvni carcar-aer Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr, aqmyanluf yawqjeq navluf-eu lafkhoer Aqda Miqyaer-anr jaceuq-awq. Khoermirnae, dzaqdzaq dawrdawr yawbui bui-eu, lavlov lavcaev lan-eu hawr-eu, jawrnan lan-eu garkawv heudeuq baqdanae, nawmaf-anr tiq ghaq nae-iq yarkhaq taqbi dar. Aqdui Yawsanr Miqyaer lafkhoer guiqlanq shar-eu tsaq mae. Tov-aer mar-iq aqjox-aer janr-eu tsaq la? Ngar yawr gaq-euq cawqdeuq-or, nawmaf sawr duidui-eu jan-eu jeq lafkhoer huiqlar manrlar-awr, Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer guiqlanq shar-awq. Nawmaf Miqyaer-euq gaq-eu jeq lafkhoer jawr-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq yani, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-anr khawtsov taq-awr daef-awq. Nawmaf ghaqpyawq dawqtawvluf ymq-awr, aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer tanqshar-awq. Yawbeur beur-aer or or-aer guiqlanq shar-awq. Tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq guiqlanq sharcaw naeq-awq. Aqdui gaq-eu-aq, Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer yagaq-eu mae. Noeqtmq-eu baqdanae nuima yacawv-eu maqngeur-a. Aqdui-anr bifnaeq laf-euq Yawsanr Miqyaer aqdui-euq nuima lafkhoer Miqyaer-euq gaq-eu jeq saev-anr naeqlaf-eu mae. Ngamaf maqaer, mq-anr nae oe-euq ghaqkhaer deuq maqkaq, ngamaf nae nawmaf-anr maeqnaeq dzeur-euq guiqlanq dawq-anr nae beugar-eu jeq maeq nar, aqyawf-euq khoertav yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle luf-ur. Aqdui Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer yangaeq mae. Khoermirnae, ngamaf guiqlanq heudeuq-eu garkawv ngaeqngae, tsawrhaq-euq yaqsiq tsawrganr maeq-eu lof-aer ngaeq-eu maqngeur. Yawsanr Miqyaer nae maeqlaf-eu lof-aer ngaeq-eu ma. Saflar paw-euq garkawv ngaeqngae, saflar paw taf-eu deuq-anr ciqcaev-awr ngaeq-eu ma. Aqdui Yawsanr Miqyaer lafkhoer tersar narhaq-awr yagaq nya mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 7 lafkhoer Yawsanr Miqyaer aer-eu, naqbawr tsof-awr gaqnya-eu tsawrhaq deuq, Kalizaq armur-anr aernaeq-eu dawq-anr yawmuiq-aer narhaq-awq. Ghaqler-eu tsawrhaq deuq-anr ngar Miqyaer-euq baqlaqdirsuv lafkhoer daef-eu jeq bif-eu arbawr-euq arsiq bidzaq ma laer aer-eu mae. Naqbawr tsof-awr gaqnya-eu tsawrhaq deuq, Kalizaq armur-anr Yawsanr Miqyaer nae aernaeq-eu dawq-anr yawmuiq-aer narhaq-awq. Nyiq pov tiqpov shir-eu jeq-aq, ghaqler-eu tsawrhaq deuq-anr maq lav nar nya. Yawsanr Miqyaer aer-eu, Kalizaq armur-anr aernaeq-eu dawq, naqbawr tsof-eu tsawrhaq yawmuiq-aer narhaq-awq. Ghaqler-eu tsawrhaq-anr yaftaq-euq maqnav kaqmur bidzaq-awr, khaqlo lo pyur tiqsiq bif ma laer Yawsanr Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khaqlo khoersiq-euq khoertav tsawrmyanr yawshuif boftaq-euq mae. Khaqlo khoersiq ya-euq aqyawf ghaq maqngeur nar, tsawrmyanr khoermyanr nuighaq tiq ghaq-iq maqsiq nya-a. Teumirnae, naqbawr tsof-awr gaqnya-eu tsawrhaq deuq, Yawsanr Miqyaer Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu dawq-anr yawmuiq-aer narhaq geuf-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui sarkir kamq ngae, Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer yakamq-euq mae. 1 Yorhaq yawhuiq 5 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, heughaq ircuf khawr-eu siq-anr nae oe-euq Yeqsur Kali mae. Yawsanr Miqyaer yawtsaq yawdawr mirnae aqyawf khawf sarkir kamq-eu mae. Aqdui Yawsanr Miqyaer-anr taf-eu jeq yasaeq mae. Yawqha-euq shiqshaq-anr taf-eu jeq saeq nar, shiqshaq baqdanae buq-ir caer-ir-eu jeq yayaeq taef-a. Yawsanr Miqyaer-anr taf-eu jeq saeq nar, Yawsanr Miqyaer baqdanae mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq yayaeq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-anr Yawsanr Miqyaer nae jmq diqtaq-euq mae. Aqdui Yawsanr Miqyaer lafkhoer dawr-eu ma. Aqdui Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer cawqcawq taf-eu jeq jav-eu ma. Kali-euq lafkhoer nuima sarlaevni ghae-awr, gaq-euq lafkhoer nuima sarlar-eu uqtaf, Yawsanr Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-awr ghoer-eu gaq-eu jeq hawr-eu ghawqshaq gaq-eu jeq anr nar, ngar laqkhaq caer-eu jeq byanlarni nawmaf nuinoeq tiqgar bidur, gaq-eu tiqkawv lof-aer bidur-eu uqtaf, nuima tiqgar gm-awr nuinoeq tiqjeq taef-aer bipyeuf-awq laer aer-eu mae. Aqdui Yawsanr Miqyaer mrgar sargar maqya lavcoeq-a. Aqdui Yawsanr Miqyaer-euq micaer yasaq mae. Smr uqkhov khov-eu lof-aer kakhof-eu jeq-anr khov-awr, micaer saq-eu lof-aer Yawsanr Miqyaer-euq micaer pyeuf-eu Miqyaer-euq dawq-anr saq-awq. Aqdui Yawsanr Miqyaer naeq-aer yawshaef yabya-eu mae. Ghaqbyaev maqbyaev ni saqdaef saqnar anr-awr, nymrgawq yawdoer maqanr ni Sanqpaq Miqyaer-euq gar mr-awq. Noeqtmq-eu lafkhoer laqkhaq caer-awr saqyanq yadaq ngae, or-eu uqtaf, aqmyanluf nuima keuvkeuv-aer guiqlanq shar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer aqdui-euq daefzir lafkhoer gar mr-eu mae. Yorhaq yawhuiq 7 yawnyir 37-awr 39, yawhuiq 7 37-awr 39 lafkhoer aer-eu, yawbui bui-eu arsaq saq-eu nan-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu nan mae. Teungae nan Yeqsur ghawq yawqyawf-awr, tersar yawkhav khav-aer heulof-aer aer-eu mae. Ircuf khar maeq-eu tsawrhaq ngar jawrgar lar-awr dawrlar-awq. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Jarlif aertaq-euq lof-aer, aqyawf-euq nuima-anr nae daef-eu jeq bif-eu ircuf lawrgawv yoerdov le taef-a laer aer-eu mae. Yeqsur khoerlof-aer aer-eu-aq, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq aqkar muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yagar aer-eu mae. Yeqsur teungae nan aqkar ya-eu laer aqjeq mirnae aer-eu nga laer aer-eu nar, Yeqsur aqyawf yawshaef khanqsaer maqya-euq mirnae, jan-eu tsawrhaq deuq-euq khoertav Yawsanr Miqyaer maqbi jawrle-a siq. Aqyawf yawshaef khanqsaer ya-awr, darkawq lafyaq khoertav kamq shir ghaq-awr, ghofdaef lar ghaq-awr, mq khoertav ghofdav ler-awr, khoersawr mirtsa maqngeur nar, Yawsanr Miqyaer maqoe-a. Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-euq 10 nan byanlar ngae, Yawsanr Miqyaer-anr bi oe-awr, jan-eu deuq-euq khoertav bijawr byanle-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-anr nae yoerdov ghae-awr aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu lawrgawv heugawv-aq, aqcawq-anr aqjox-aer muiq-eu mar-iq, nawq-anr khawf khoerlof-aer muiqnaeq laf-eu lawrgawv mae. Tiq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr Yawsanr Miqyaer-euq lawrgawv-euq lafkhoer bartirsaq khageuf-awr, tiqbyan daef-eu lafkhoer nawq-euq daefzir-anr nae aqcawq-anr bi yoer caf ghae-awq laer kurluf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, kakhof-eu jeq ya-euq gar ardanq bae-awr, Miqyaer-euq gar mr-eu gharduq khageuf-awq. Yeqsur aer-eu, Ngar bidawr-eu ircuf khardawr-eu tsawrhaq tiqjawr-iq maqpar maeqlar-a. Ngar bidawr-eu ircuf khoer, tsawrhaq khoerghaq-euq lafkhoer ircuf ir byoe pyeuf-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-eu gar keuvni tanqdav naeqlaf taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer daef-awr gar mr-eu garkawv, Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 13 khawr 15 lafkhoer aer-eu, yawtsaq yawdawr-euq yawsanr ghaq oekeuv ngae, nawmaf yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-anr siqnya larni, aqyawf nawmaf-anr sheuqmaeq naeqlaf taef-a. Aqkar pyeuflar-eu garkawv deuq khawf, aqyawf nawmaf-anr maeqnaeq laf taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer-anr taf-eu garkawv heudeuq guiqlanq shar-awr, jarjiv jiv-eu lafkhoer nawq-euq daefzir daefkawv bipyeuf lar-awq. Tiq tiqjeq-aq, Yawsanr Miqyaer nawq-anr yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-anr sheuqmaeq naeqlaf taef-a. Nyiq jeq tiqjeq, Yawsanr Miqyaer yawqhar yawqha noeqdov noeqdov-aer ngaeq-eu maqngeur-a. Smr jeq tiqjeq, Yawsanr Miqyaer nawq-anr aqkar pyeuflar-eu garkawv khawf aernaeq laf nya-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Yawsanr Miqyaer Yeqsur Kali-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Yawsanr Miqyaer Yeqsur Kali-anr taf-eu jeq yur-awr nawq-anr maeqnaeq laf-eu mae. Kof jeq tiqjeq, Yawsanr Miqyaer nawq-anr maeqbawq bif-awr cawba-eu ghaq pyeuf-eu mae. Siq jeq tiqjeq, Yawsanr Miqyaer nawq-euq lafkhoer nawq naeq-aer jawrluf-eu mae. Yaef jeq tiqjeq, Yawsanr Miqyaer nawq-anr nae tiqjawr-iq maqghawq-ir-a. Ghoeq jeq tiqjeq, Yawsanr Miqyaer nawq naeq-aer aqmyanluf jawr-eu mae. Tser jeq tiqjeq, Yawsanr Miqyaer-aq, yawtsaq yawdawr-euq yawsanr mae. 11 jeq tiqjeq, Yawsanr Miqyaer nawq-anr yawqjeq navluf binoeq dovlar nya-eu ghaq mae. Yawsanr Miqyaer-aq, nawq-euq ngaq-euq nuima gheu pyawr-eu baoq anr-eu mae. Muiqdui dui-eu Yawsanr Miqyaer-euq saevdzeuf yawmuiq tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq-anr iqbax maqtaq yarkhaq maqdarni ghawqshaq gaq-eu lafkhoer, iqbax toeqmaeq naeq-awr, Miqyaer jawrpaw bi ghoflarni binoeq pov binoeq parlar-eu gar mr-eu mae. Kalizaq tsaq-eu dawr-eu gar mr-eu mirnae, mirtsaqzaq shafdawr-ir-awr, noeqpov noeqparlar nya-eu mae. Aqkar keuvle-eu yarkhaq dar-eu jeq-anr guvkhar ya nga laer noeqmawr ler-awr, noeqpov noeqparlar nya mae. Uqshawq gar mr, jirle nya uvlar mae. Zaqghawq myav uir-awr, hawdzer tiqjawr jawr mae. Aqkar zardawr, Miqyaer tiqbyan gaq mae. Mirtsaq mr khawf, Miqyaer kakhof mae. Aqda Miqyaer, aqkaqzaq noeqpov larni, cawba naeq sher shar ma. Aqkaq tsawrjeuq kakhof jeq geufmawf nya. Aqda Miqyaer mq khoertav jawrler mawrnya. Sheuqnaeq ler sher Miqyaer-or, ngaqma Aqkaq Miqyaer-anr gaqma. Uqshawq gar mr jirle nya uvlar mae. Zaqghawq myav uir-awr hawdzer tiqjawr jawr mae. Aqkaqzaq deuq Miqyaer tiqbyan gaq mae. Mirtsaq-anr khawf Miqyaer kakhof mae. Aqda Miqyaer Aqkaqzaq noeqpov larni cawba nae sher shar ma. Aqkaq tsawrjeuq kakhof jeq geufmawf nya. Aqda Miqyaer mq khoertav jawrler mawrnya. Sheuqnaeq ler sher Miqyaer-or, ngaqma Aqkaq Miqyaer-anr gaqma. Aqda Miqyaer Aqkaqzaq noeqpov larni cawba nae sher shar ma. Aqkaq tsawrjeuq kakhof jeq geufmawf nya. Aqda Miqyaer mq khoertav jawrler mawrnya. Sheuqnaeq ler sher Miqyaer-or, ngaqma Aqkaq Miqyaer-anr gaqma. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq siqduq lar nyani nawr ngar-anr maeqlar. Nawq-euq yawtsaq yawdawr dzae-anr ngaq siqnya larni, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq lar. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq nae aqmyanluf dzawrnaeq lar. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.